Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Un kon ferstan taki na EBS a tiri fu a wrokomanbontu kenki. Ini oktober fu a yari di psa de, dan a nyun tiri fu a bontu disi ondro tiri fu masra Hellings kon a tapu en presi. Monde di psa de, dan presidenti nanga a wrokomanbontu disi miti seki anu. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a bun te sma e tiri wan bontu di wrokoman e knapu na en baka. Disi prenspari te Granlanti o taki nanga wrokomanbontu a bigi taki di e taki. 2 fu maart di psa de, dan nanga ala seremonia nanga opo-opo a broki na ini a distrikti Wanica di den sabi moro leki a broki fu Romanaweg. Den opo a broki disi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi, ministri Riyad Nurmohamed nanga memre fu Bigi Oso fu Kondre Henk Afiankoi opo a broki disi ofi-ofi koti a lenti meki sma kan psa na en abra. A dorpu Powakka abi wan nyun representi di e representi den borgu. Kmopo ini anu fu a ministri fu opo kondre nanga sport, misi Gracia Emanuel, a edegrupu disi fu a dorpu kisi papira na ini anu gron papira sobun. Masra Sergio Sabayo di na tiriman fu a ede fu a dorpu disi, makandra nanga misi Fernandes di na tiri uma fu Fits, go wan mofo na a okasi disi pe den taki Granlanti tangi fu san den du te nanga now. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.